Amalawi ambiri anafika popaizika poti sing'anga wina aliyense wa pamalawi pano angoti ndinachokera dziko la Mozambiki, inenso ndinachokera dziko la Mozambiki, awaso angoti ndinachokera dziko la Mozambiki. Kodi ku Malawi kuno sikungapezeke weniweni dokotala, poti a Mozambikiwa atidyesa kuwana nthawi yayitali ndalama zathu ndipo atibera mokwanira? Komano wapezeka tsopano mwini wake nthaka, Dokota Makoloni, kuchokera komwe uko kumangochi. Dokota Makoloni akukudziwitsani Amalawi kuti kulira kwanu kwatha. Ndalama zimakuberani asing'anga ochokera ku Mozambikiwa zakwana. Panopa ndi nthawi yokuti misozi yanu mupupute ndi dokotala wanuwanu wa Chimalawi, Dokota Makoloni. Kodi amayi mukusowa banja? Abambo bizinesi sikutheka? Ntchito sakukulembani? Mavuto amene wayalulani. Wafika mwini nthaka, mwini luso, wozama pa zitsamba, Dokota Makoloni. Dokota Makoloni akukudziwitsani Amalawi amene mwaberedwa kwa nthawi yayitali, mwalira ndi azising'anga ngoti mbwe mtauniwa, wongonama kuti ine ndachokera kwakuti, iye inakhalako kwakuti, iye inakhalako kwakuti. Koma Dokota Makoloni akukudziwitsani kuti mpezeni ndipo inu misozi yanu mupupute basi. Ali ndi chikwama wallet. Chikwama wallet cha Makoloni sichisankha kuti mphongo kapena mayi, iyayi, ndi cha wina aliyense. Ali ndi mankhwala othana ndi chitaka, okhaulitsa akuba. Ngati bizinesi yanu sikuyenda, ndikudziwa kuti ena anangopanga zawo zija cholinga kuti azingokukawani. Mavuto amene wayalulani, tingopanga chonchi, sankhule zambiri apa, koma tipereke nambala 0 ma 8 awiri 95 95 63 3 kumapeto, 0 ma 8 awiri 95 95 63 3 kumapeto, 0 ma 9 awiri 23 14 97 5 kumapeto. Kungotero ndikuti muyankhula ndi dokotala wanu wa konkuno ku Malawi, Dokota Makoloni, mwini nthaka. Mavuto anu onse yalulani. Oh, malaro ndiwe. Yeah. All I need is you, baby. Baby. I want in a million, million ndiwe. Oh, chengetera. Odala ndi Takeaway Restaurant yafika tsopano ndi mayankho anu amadyedwe osiyanasiyana, ma snack, tea wakhatikhati, mpunga, sima, nyama. Inu Odala Restaurant, chikakhala chambo ndendi phuliphuli. Odala Restaurant ikupezeka mu mzinda uja wa Blantyre, kwa Khama. Kungofika pa Makala ndekuti Odala Restaurant mwayipeza. Kwa inu nonse amene mungafune makeke muzikwatimu, mumafuna ndithu ti ma snack, Odala Restaurant ali wokonzeka kuupangirani. Inu anzathu ma bridal shower, ehe, ma birthday party, zinkhoswe, Odala Restaurant ali pano kukutumikirani. Amene mwafinyika kwa nthawi yayitali kuti makeke ayi, pa chikwati chathu sazapezeka, ndi Odala Restaurant ndi zotheka zimenezo. Odala Restaurant mitengo yake ndiyosabola mthumba, mitengo yomva ino Amalawi, mitengo yokuti inde nkuthekadi. Odala Restaurant kupezeka kumsika wakhama kumakala. Mukangofika pa Makala ndikuti Odala Restaurant mwayipeza. Amene mungafuna kudziwa zambiri mukhoza kuimba pa manambala awa: 0 ma 9 awiri 41 64 11 4 kumapeto, 0 ma 8 awiri 24 14 18 9 kumapeto. Kungoimba manambala amenewo ndikuti Odala Restaurant and Takeaway yankho mwalipeza. Odala Restaurant and Takeaway, kuchimake kwa maphikidwe. Kodi ndinu uja ankanena kuti adzabwerayo? Fix the DJ. Press play. Get some money, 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 get Getsemane, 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 Getsemane. Anaufela uchimo wanga, anazifela mpulupulu zanga, anazusika chifukwa chaine cholinganizitamirwa beineyo. Getsemane, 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 Getsemane. Mugetsemani anamuonetsa nyekwe Yesu Kumpanda Mugetsemani opuzila akanamutuluka onse Mugetsemani Ayudasi ananchakula Yesu mfirigwaya yosawananzigege pano nafe tili Mugetsemani olozikondisa pano za Mugetsemani abuza padzikonga Mugetsemani amakukonda zikamaenda mapeya padzikonga ilasiya Mugetsemani kuyenda kende Getsemane, Mugetsemani Getsemane, Getsemane, Mugetsemani Getsemane, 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 Getsemane. Mopanda chisoni Mugetsemani adampinyoitsa Yesu Babidi, Babidi, Babidi. The True Sound B Studio Production. Pano pandi umphawi ndisana menangotopa kuyesa weka hada koma ngini sikuplopa kutamanga tamanga koma ngini sikuplopa zote zizateka ndayamba kukayikilo everyday ni mayesesa kuzisova but asiumonda kutopa ndi ulova koda mbuye mukulola nzafe ndi machonchi life yaine usandiyezilakototi ndatopa ndi umphawi life yanga siliplopa kuyesa weka hada koma ngini sikutoka everyday life siliplopa ndatopa ndi umphawi life yanga siliplopa kuyesa weka hada koma ngini sikutoka everyday life siliplopa ndatopa ndi umphawi life yanga siliplopa kuyesa weka hada koma ngini sikutoka. Ndatopa ndi umphawi life yanga sili proper kuyesa funa chito mangopeza yomopa everyday life sili proper kuyesa weka hada koma ngini osateka kuyesa pemba dola kwa mageze na mabreda everyday moyo si okweka life sili proper ili palisikia mbile ni kuimba oloshuta viti kukelisu tuvaya pafunika fizi kodi mavuta wawa zatitera liti kodi mbuye ife tinalakwa chani tingofela mlawu osaona kuchani. Ndatopa ndi umphawi life yanga siliplopa kuyesa weka hada koma ngini sikutoka everyday life siliplopa ndatopa ndi umphawi life yanga siliplopa kuyesa weka hada koma ngini sikutoka everyday life siliplopa ndatopa ndi umphawi life yanga siliplopa kuyesa weka hada koma ngini sikutoka. Nimapusha nginu yesa mwina titachuka yeso limbikila koma mani zosateka everyday. Life still proper. Kodi chanja cha chomwe chinalakwa. Kala matichuka man, ndinthawi koma timadziwa tizaenda one day. Nyimbo zathu zizaveka every day. Nimavoya tempo ife every Sunday. Kuti mwina ndachina pazuka tisablande. Young Toronto wasakwan. This music is my plan. Kuti mponye beat in the town. Lamana ni maflezi in the chan. Ndatopa ni umpawi life yanga sili proper. Kuyesa weka hada koma ngini sikuchoka. Everyday life sili proper. Ndatopa ni umpawi life yanga sili proper. Kuyesa weka hada koma ngini sikuchoka. Everyday life sili proper. Ndatopa ni umpawi life yanga sili proper. Kuyesa weka hada koma ngini sikuchoka. Life is not better without no money. Kuti ziteke better, tell me what you're planning. All days cannot Sunday. Ndimaweka kuti mwina make ndisablande. Life sili proper mamanti tisagwilane kuopa COVID-19 ya ndatopa ndi umphawi life yanga sili proper kuyesoweka hada kwamangini wasatreka yaman. True Studio Production. Ndatopa ni umpawi life yanga sili proper. Kuyesa weka hada koma ngini sikuchoka. Everyday life sili proper. Ndatopa ni umpawi life yanga sili proper. Kuyesa weka hada koma ngini sikuchoka. Everyday life sili proper. Ndatopa ni umpawi life yanga sili proper. Kuyesa weka hada koma ngini sikuchoka. Hello? From the music to the house. Amiketea yaman. Apazuka se Young talent again and again. Let me tell you this, yo. Ku Abuja ndipo ndikudziwa kuti Prince akwatira amene akufuna. Zikomo, zikomo. Ulemu wanu Queen komanso Prince Doya. Ine ndine Princess Ella, mwana wa mfumu wa Eminike kuchokera mudzi mwa Otete. Ndinali konko sukulu ya ukachenjede ndipo ndinasala pang'ono kuti ndimuyimbire foni ine Prince. Ah, Queen, ine ndine Precious mwana wa Alexander kuchokera mudzi mwa Okoko. Ndipo ndine ndekha princess amene ndimalemekeza mudzi wanga muchikhalidwe. Ndimayankhula ziyankhulo zosiyanasiyana, koma wawo, mawu ena ali osachilendo ndimafufuza kaye. Aha, kumene mukuziwa Queen Elizabeth anali mzanga. Ah, zona. Eya, ndi choncho mama. Eyatu, timadya limodzi ndrama, timachoka limodzi. Eya, ndi choncho mama. Olopati imene tinapanga ndi iyeyi tinakapangiratu komwe. Mukuchulusa kwambiri ulakatula. Fotokozani fundo imwe tabwera pano. Wasiyatu chimene tabwera pano tsopano. Etidi eti chabwino. Akhala anthu osaphunzira, mayankhulidwe awo amakhala choncho onyoza. Kubwera kwanga kumene ndabwera kuno, ndikufuna afumu akamandiona ziona apongozi awo. Ndipo Prince ndamwina kale basi. Wow, izi ndiye zabwino ka. Takhala pasi. Prince, uyankhulapo kuti chani pa nkhani ngati imeneyi? Ndili ndi mafunso pa onsewa. Tafunsa Prince Doya. Queen wabwino amafunika atakhala otani? Ndi zosavuta Prince Adoya. Queen wabwino amafunika kuti asate kwambiri chikhalidwe, asate zimene akukonda anthu amudzi. Kodi amakonda chani? Amafuna chani? Amafuna anthu azimva chani? Komanso chinthu china, akhale munthu wozipereka. Eh, mudziwa kale chimene tikutanthauza Prince Doya. A Prince Doya, Queen wa dongosolo amafunika akhale munthu wouleza. Amafunikanso akhale wa mawaizi ngati ineyo. Komanso amafunika akhale wolimba mtima pa mavuto ndi pa mtendere. Zikuveka bwino? Pepana Prince Doya, sindiyankha ngati mene ayankhira anthu enawa. Koma nokunena kwanga, ndingonena kuti Queen amene ndimamudziwa wa dongosolo amafunika ati angokhala munthu wobva za anthu. A Prince Doya, Queen wabwino amafunika akhale wokongola, akhale wa smart, oziwa kuyankhula komanso otha Chingelezi, komanso wachangu, oziwa chimene akufuna anthu mwachangu. Wow, zili bwino. Prisi. Ina mama. Nkhani tu ndi imene akunena asikana. Mayankho onse mama palibe amene wayankha molondola. Ndiye umafuna funso lakolo aliyankhe mwa mtundu wanji? Chabwino, nthawi ikadzakwana bwinobwino ndidzafotokozera onsewa. Koma timaona ngati mwawawo ndi umenewo. Nthawi ikadalipo mama, nthawi inake ndidzafotokoza. Tchuzikaye. Doya. Ndi chikhalidwe chanji tsopano chimenechi? Kodi chifukwa chani makolo wanga achita kundipangira chisankho chonchi? Chifukwa chani? Palibe mwina mukonda ulo ndi mmodzi, ndipo zikuchita kuonetsa kuti zasemphana ndi mkazi amene ndikufuna pamoyo wanga. Asikana ake amwano, ongozikonda, ozikometsera zinthu zopanda pake zija. Ndisaka mkazi wabwino womukonda ine. Empress ndiye yemwe ndamuona kuti ndi munthu wabwino. Koma mmene ndiganizepo kaye, ndimutenge kuti akuzakhala wabwino, ndimudikirire kaye mwina ndimuonerere. Kono ndipange bwanji ndi mavuto amenewa? Doya, ganiza mwakuya, ganiza mwakuya Doya. Ukudzapanga chani kuno? Tadekha wava? Taona, ndafuna kuti ndikuonese chikondi changa. Ine ndakukonda kwambiri Doya, ndikukuuza. Nde usapange phuma wava? Chonde chonde chonde, zimenezo ayi. Pita kuchipinda chako changu. Moti ukundiuza ine Doya kuti ndichoke kuchipinda kwako? Sindikufuna kuti ndiyankhulenso, wava? Nyamuka changu, sindifuna kukuyalusa. Ndipo sindikukhulupirira kuti ndiwe kunena ndizipita. Chabwino, ngati ukanika kuchoka, ndingochoka ndine ndiye. Hey, ba, ba, basi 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 Doya, basi ndikupita ndineyo. Zachita kuonetsa sukundifuna. Palibe vuto, basi khala Doya, khala. Mesa ndikuoneka ngati si mkazi kwa iwe ndiye kuti. Changu, pita pita pita. Basi pita. Ndikupita, ndikupita. Tamapita uko, pita. Ndichikere ndi chani tsopano? Ndani kodi? Ndine Ulena Prince Doya. Ndine Ulena. Lowa. Aprisi, ndakubweretsera chakudya. Chabwino, zikomo. Siya pa tebulo. Chabwino. Aprisi, pali ntchito inenso ndikugwireni mpaka dali pano? Ali kuti koma princess wonse? Ali papo, ndikangowayitana. Ayi ayi, amazi akhala amenewo. Chabwino Aprisi. Basi nyamuka zipita. Ndiye kuchokera kuti pano ndimakampatsira Aprisi zakudya zake. Ndiye chinthawi chonsecho umapanga chani? Ndakhalisa ine? Ha, sindikutha kukumvetsa ka. Ndi chani chimene sikutha kundimvetsa? Taona, ngati iwe pa palasi panopa ulibe mphamvu ina iliyonse, ineyo ndiye wokuyang'anirani nonsenu. Ndipo uzindiyankha zolondola zokhazokha ndikamakufunsa. Chabwino, umakapanga chani nthawi yonseyi kuchipinda kwa Prince? Ndi maola angati amene ndakhala ndili kumeneko? Ndinapita kuchipinda kwa Prince ndimapitisa chakudya. Ndiye nthawi imene ndimapitisa chakudya anandiuza zoti ndisegule. Unampeza atavala chani Prince? Eh? Hey, ukuti Prince anavala chani nthawi imeneyo? Pepani mama, singayankhe ine zimenezo. Ndinene kuti nzeru zayamba kuthawa. Tiziti wamba kuyiwala, ndanena kuti uzindiyankha funso lina lililonse limene ndingakufunse ine. Ah, chabwino, chabwino. Ndikubwera, ndikaone zovala zimene wavala. Ah, ndiye kupita kuti? Munandifunsa funso lakuti Prince wavala chani. Ndakanika kukuyankhani. Ndiye ndimafuna ndipite. Ndikaone chimene wavala Prince, then ndibwere ndidzakuwuzeni. Ndikubwera pompano. Eh, wosandijaira, ukusewera. Tapita pansapo pali ntchito yoti ukagwire. Ah ah. Chabwino. Ndipo sindikupeza chimene mukufuna kwa ine. Ine ndimakupasani ulemu ngati mayi wamkulu pa palasi pano. Komabe ulemu umene mukuwuvula ngatinso si inuyo ayi. Mwandiwuza ntchito yoti ndigwire, ndikatero ndalakwisanso. Ndikuyesera mbali yanga komabe tsiku lina sindidzaperekanso ulemu. Basi ndikukagwira ntchito imene mwanenayo. Ndayesera mbali yanga kuti ndimukope Doya, komabe a sizikutheka lompang'ono. Chipulisi chake nchokanika, chowuma bwanji? Kono bwanji wakhala wowuma chonchi yeye? Ndiye nkutani tsopano? Ndipo sindingalole kuti afisa amene aja andilande Pulisi. Ndiyesesa mbali yanga mpaka nazigwira. Kono vuto ndi Doyayo. Ah, Doya olephereka bwanji? Ha, ndiyeserabe basi. My princess. Wawa atasikana. Zikomo princess. Ndimafuna ndikufunseko china chake. Chabwino mama, ndipo ndikufuna undiuze chilungamo. Ah, chabwino. Please, kwenikweni amakonda chani? Ah, princess. Ngati kuli chimene amakonda Prince ndi tea nthawi zonse. Moti ukamba zona? Eya. Wow! Ine ndimasakasaka ndimpangire chani Prince. Zinthu zake ndi zosavuta princess. Ah, ndakunyadani. Chabwino, khalani pansi. Pitirizani kucheza kwanu basi. Mwamva? Zikomo princess. Ndiye chani chimenecho? Bwanji? Usakhale ngati sukuziwa. Ukuziwa chimene ndikuyankhula. Wamunamiza bwanji kuti Prince amakonda tea pamene Prince sakonda tea? Sakonda tea Prince. Iwe pamene mavuto ako ndi angati? Ukupanga zinthu zolakwitsa, ukulakwitsa kwambiri. Ndiye ine zindikhuze? Kachi, masewera ako achibwanawo usiyiretu. Sizikuchitira ubwino zimenezo. Ukutanthauza chani? Ukuona ngati sindikuziwa kuti ukumufuna iwe Prince? Ndipo usiyiretu zimaloto zako zachibwanabwanazo. Ungozitayitsa nthawi. Doya sangakufire olo mpang'ono pomwe. Sindingakuyimbe mlandu. Ndikuziyimba mlandu ndekha pokuonera ndithu ukundiyankhula mawu achipongwe chonchi. Tandichokere changu apa. Kumene ndikuchoka. Komabe chilungamo chikupweteke ndithu. Sindikutha kumvetsa pamenepa. Tiziti palasi yonseyi basi yangodzadza ndi asatana? Kapuku amene wadziwa bwanji kuti ine ndikufoyilira Doya? Chabwino, sindikusamala. Inenso ndine mkazi. Mkazi amafuna chisamaliro basi. Eya. Zili bwino, ndikutha kuona kuti ndigonjetsa basi. Ndikutha kuziwa kuti ndingofika nditi pambambande. Hey, hey. Bwanji ungobwebwetuka wekhawekha? Ndi chani chimene chikupangisa kuti uzikhala womwemwetera chonchi? Komabe ndimakhulupirira kuti pamalo ukamapanga zako, wina akamayamba kukusaka. Ndi choncho ndithu. Chabwino, mwina poti wafuna kuti udziwe nawo. Mwana, ndimakafufuza zokhudzana ndi kukhitchini. Wandimvetsetsa? Usandipangitse kuti ndiseke iwe. Uchita kuyankhula molimba mtima kuti kukhitchini? Ndikutha kuona kuti wayamba kufananiza kuphika ndi kukhodza kuchipinda. Chabwino, mwina ndikukumbutse chimene unabwerera iwe kunoko. Khitchini ndi malo amene timaphikirako zakudya. Osati kuti ndi malo amene mwaphodera zala zanuzo nkumati mukaphika chonchi. Hey, undikhale chete, undikhale chete! Um, ndikuona chinachake choyipa chikundizungulira. Okay, chabwino. Ndiye undimvere komanso mosamala. Ndipo nthawi imene ndithane ndi nonsenu pa palasi pano, muchitanso kuyamika kuti palasi inoyi munangondiperekeza. Khulupirira zimenezo. Ukutanthauza chani ukatero? Um, dikira yankho lake. Aha, ndikubwera. Ndi chiyani chimenechi tsopano? Ndimadziwa kuti chimutu chakocho sumatha kuloweza zinthu. Oh, zomphikira pulisi mwachita kulemba ndi papepala? Komanso Adroya sangovomera china chilichonse, papeta kumaphikira poison. Hey, mavuto sazatha. Taniya kakwina kwamatchula kuti ndani? Tiziti mwina unabadwa ngati mwa mzukwa chonchi? Ndifukwa chani ukumandilondalonda? Ndikumakusatira chifukwa ndakuona ndiwe chimunthu chopanda nzeru. Eh, wekha sungathe kuzimvera chisoni. Taona zimene walemba apapa. Please simupha nazo izi. Tandipase. Tandipase. Ndiwe chisiru. Ukhoza nditchula mmene ungathe kunditchulira. Ndidikire ndikubwera. Pita ndikamphikireni poison yo. Ndikutha kuti Prince mufuna mungomupha basi. Mutu waung'onowo. Oh, ndibwerere kumene ndikupita. Ya. Unaganiza bwanji kundinamiza? Ah, pepa princess, inali ngozi chabe. Wati ngozi? Moti siunaone kuti wanditukwanitsa palasi pano? Ha? Ndalakwitsa. Ndalakwitsa princess pachina chilichonse ndalakwitsa. Ndeno undimvere komanso umvere mosamala. Ngati ine ndingachoke kunoko ndizakupanga zinthu zopweteka ndakuwuza. Hmm? Ukundimvetsetsa bwinobwino? Kapuku iwe ukundimvetsetsa bwinobwino? Eh? Mese wana tsopano ndimakuchenjeza ine. Unandichenjeza zichani? Taona, ndilibe nazo ntchito zimene zachitikazi. Komabe chimene ndimafuna ineyo, ndimafuna kuti alakwitse chonchi. Zachitanso kundiwaza chakanika. Chimene ungaziwe makofi uzingowadikilira. Komabe ndikudziwa kuti walepherabe. Mwina ndikuuze kaye zimene ine ndikufuna. Ah, ndakuona ndi wantopola iwe, iwe, eh, ukuti cha? Ha? Ka, hey, tasiye. Kachionere, nde kusaka zichani? Kupusa, akhaula amenewa. Ah, mwana wanga. Ine dadi. Ndikutha kudziwa kuti wakonzekera mwambo umene uchitike wosankha mkazi mmodzi pa onse aja. Ukudzaona kwabwera mapulisesi ochuluka pamene paja. Ungosankha aliyense amene ungamukonde. Adadi. Eya ine. Ndili pano kusaka wachikondi. Mtima wanga ukukana, mapulisesi onse aja sali bwino olo mpang'ono. Ndisiye ndisankhe ndekha. Ndi chikondi cha mtundu wanji chongokupangira munthu wina? Ah, tamvera Toya. Ah, mkazi timachita kungogwirizana naye ndikuyamba kumukonda. Tangosankha pa akaziwa, utenga mmodzi akhala wabwino kwa iwe, osati imene kuganizira modoya. Akazi ndi ambirimbiri, komano zambiri ndi mbola. Ena wadoya, ndikukuwuza kuti sungathe kuwapesera tamapanga zotani. Eyatu. Adadi, sindikukhumudwisana adadi. Uganize mwakuya doya, ndikudikira. Ukuwerenga chani? Ha, doya, ndikuwerenga buku analemba Chimamanda. Wati buku? Eya, please. Ukuwerenga iwe Queen? Ukutanthauza chani, please? Iwe chibwere ndikupalase kuno, sunakhalepo chidwi ndi ine. Ukufuna daily daily nziyenda ndi iwe? Aya, sindikutanthauza zimenezo. Taona, sikuonesa chidwi kuti iwe unabwera papalasi pano pakufuna ine. Uzidziwa kuti ineyo sindikuzifuna lompang'ono. Ndamayi anga tomwe anangondikankhira kunoko kuti ndibwere ndizangopanga nawo izizi, komano mwini wake sindikufuna. Ndaona ndakukonda. Doya, zimenezo inayi, iwe si type yanga. Ha, ndikuuza chani, pazokhazo wayankhulazo, ndakukonda kwambiri. Ndingokhala nzako basi. Chinzake nchogwira. Inde, chinzake chokhacho basi. Ah, chabwino please, ndakunyadira. Ah, chikuchitika nchani kodapa? Mavuto ako ndangati? Sukundiyankha funso langa bwinobwino mmenepo, please, doya. Ah, pepa, ukhululuke. Pali chimene ndingakupangira nthawi inoyi? Eya, ndili ndi mawu oti iwe ndine tiyankhulane. Ah, nzosavuta. Ukuzayankhula. Osati pamaso pa fiti. Iweyo ndi ambuye ako nonse ndiye muli afiti. Please, wamva zimene wayankhula ameneyi? Wayambatu ndiwe. Oh, moti kumpanga iwe support? Sikuti ndili pano kupanga support wina aliyense. Hey, come on, zoyambana zanu zimafulumira kwambiri. Please, please, moti kundithawa ine zona? Aprisi, aprisi, aprisi inu, ndidikireni, ndidikireni aprisi, ndidikireni aprisi. He's in the palace, fighting over the prince. The ladies all wanna be the queen, lost in a flood of prince. But he wants a noble woman, prudent and daring, sure, and she doesn't have to be. Eya, ndakupeza nthira kuwiri, ndakuziwa tsopano. Chabwino, ukuchita kuyankhula kuti sikupanga nawo zokhuzana ndi please. Ukufuna uzimpusisa ziona ngati iwenso kumufuna, chonsecho uli chihule. Wamaliza kuyankhula mbwera zakozo? Ndizipita. Kuyankha kwake uyankha choncho basi? Iwe umadikira ndiyankhe mwa mtundu wanji? Ndimenyane ndiwe, ndilalamuke, kapena ndikukuonekera woyaluka ngati mene ukupangira iwe? Taona, please, amene mukulimbira nayo kwa ineyo sakumaka lompang'ono. Komanso mwina ndikuwuzeke chonchi, musachite kuziperekera kwa please, kumaziyalusa. Nkhani yake iti, please weniweni? Pezani china chochita, osandigwira. Langa zina lomwe ja game changer Moses Scobillity Poison. Ife ndi poison basi. Tinadusa paja pokoma, panopa timangowawasira. Poison poison. Amalawi ambiri mwakhala mukusakasaka mafilimu a Moses Kobilite osatikawa kuti muwapeze mwa ndondomeko. Nthawi yakwana, tengani cholembera kuti mpeze nawo nambala ya Moses Chikobilite, ndikuti 0 ma 8 awiri 0 3 9 3 8 7 8 0 ma 8 awiri 94 94 100 0 ma 9 awiri 5 2 3 7 5 4 5. Kungotero muyankhula ndi Game Changer pa WhatsApp, muyankhuleni, mumvana, bizinesi yitheka.